Pasian huhna tawh tuni nute ni zang thei manin ah, a diakin ah, thugen ding kei hi lo in ah, Dimnu hi a, ko, Wednesday ni in ah Imphal ah pai in, Imphal panin ah tua Ukhrul lampi Litan kici ah, Manipur Baptist Convention te in ah amau nuai ah, association 29 om a, tua 29 te makai khat ciat, executive secretary uh a cih pen uh, tuate, leadership training pia va pai ka hi uh a, hun ni khat in ah li vei ka zang uh a, li vei khawng thu i gen ciangin ah a din bek zong, i gim in ah, in tua zong khat hi mai thei. Tua ciang, gim leng zong, ka nih mun ah ka um mawk sang gik zaw ta ka hih man un ah, Covid om sung, kg 2, kg 3 gawng man ka hi uh a, a hiang kong zin uh leh thau man hi leng kilawm in ah, tua hangin ah zingsang, nitak walking ka pai uh a hi leh guah ka thuak uh a, tua guah thuak hang zong hi ka thei. Dimnu pen, Imphal ah kong giah zan uh zong dot ka sa ci a, ken la puan lum, ken la AC deih, aman la, puan blanket nih bang deih. Nupa lupna khat tungah lupkhop a khat in AC deih, khat in ah blanket nih deih cih zong, vai haksa pi khat hi in ah, bangbang hi leh hun nuam takin ah kong zang thei uh a, tun bel, ni 23 tan zin lo ding ka hi uh a, 23 ni nitak, dak 6 in ah, Delhi lam zuan in ah ka zin dek uh a, tua pen, tulai in ah, tuzing zong Daniel ka tapa un ah, Pa, koimah na vang nawn kei un, ko ka seppihte uh, UN a seppihte zong Covid natna a tuak pawlkhat un om leuleu ta in ah, no zong gamgam lampi zin ding na hi uh ciang, na zin ma un ah peuh na leu cincin thei lo ding na hi uh ciangin ah, na nat het loh ding uh thupi hi a ci a, thungetna zong i kiphawk ding hi ding hi in ah, Dimnu in thu hong gen leh aman a gen sawm pen Moses nu thu a gen sawm a. Ken tuni in ah, tuzing a kei amah ngap lo ding cih thei pan ka hih manin ah, kei zong, tuzing in ah thugen ding ka na bawl tawm ahi a, Jochebed tangthu panin ah, sorry, Eunice tangthu panin ah gen leng cih ka lungsim a om a, Lai Siangtho mun nih kong sim nuam a, hiah Acts na, Sawltakte Nasep, a lian 16na, tua ciangin ah a neu 1 panin ah 5 tan, sim ni in ah, tua ciangin ah Second Timothy tuate na na en leng cih ka deih a. Na na en un la thu li khawng, i zat theih ding om dingin ka um a, tuate zat sawm hi a. Timothy, tangthu ahi, Sawltakte Nasep, a lian 16 a neu 1 pan sim ni ngei. Tua ciangin Derbe le Listra khua ah Paul a tung hi. Tua munah tua khua ah Timothy kici nungzui khat om hi. Amah Judah minam thu um numei khat i tapa ahi hi. A pa ahih leh Greek mi ahi hi. Amah pen Listra khua le Ikonium khua om sanggamte in a pahtak mahmah uh mi khat ahi hi. Paul in amah tonpih nuam ahih manin sam a, tua kima om Judah mite in ah a pa Greek ahih lam thei uh ahih manin zeksunna a bun a aksak hi. Khuapi tengah zin kawikawi uh a, Jerusalem khuapi ah sawltakpite le makaite in a zuih dingun thukhunte, tua thute theisak kawikawi uh hi. Tua ahih manin pawlpite upna a kipin nisimin mimal a khang hi cih le, Timothy khang nihna a lian 1 na sung na na en leu cin ka ut a, Timothy khang nihna a neu 5 le 6na sim ni na. Nang sunga om upna nang sunga upna man a om pen, tua upna na pi Lois le na nu Eunice neih masa nangah zong om tua ka thei hi. Tua ahih manin nang tungah ka khut ngakna tawh Pasian hong piak letsong cih ciangin ah gift pen na satsuah nadingin kong phawksak hi. Na nu sunga om, na pi sunga om upna pen nang sungah zong a om cih ka thei hi. Tuni-in ah thu li khawng hih Eunice tung panin ah gen leng cih ka ut a, sin thei, i sin theih dingin ah pai nuam hiam? Okay. Okay, ya. Mipilpa khat in ah bang gen hiam cih leh, nute in ah a practical, a taktak a sepkhiat kha thu le amau nisim nuntakna, tate a kepna, nute in ah tate nat luang khawng nulsakin, a puan uh khuisak a, a maite uh hahsiangsak a, tua ciangin ah a mit khawng uh tawh vantung lam ensakin aksi khawng etpih a, tua bangah a hihna sung uh ah tawntung thu zong geel hi ci. Mit bek hi lo, ahih kei leh a mai na hahsiang bek uh hi lo. Tuate khempeuh na hihna sungah zong tawntung thu kihel hi. Hih lai-ah kigelh lo khat, thugenpa khat in a gen pen, nu in ah a ta pen nuai a piak simin ah thu na ngetsak den hi leh tate mang lo ding hi. A nawitui a pia nu in ah a piak simin ah, a tua a piak sungin ah thu ngetsak leh tate mang lo ding hi hong ci. Eunice kici pen, a Lai Siangtho in ah a min khiatna bel zo pha mahmah cihna zong, galdo bang hi leh zo pha mahmah cihna zong hi a, ahih kei leh zawhna pha, zawhna hoih cihna zong hi. A min zong ngai in ah, tua ciangin ah ama nuntakna zong a zawh ding na na om hi. Hih lai-ah ama nuntakna i et ciangin ah, nu hoih ahihna pen a tapa nuntakna, Khristian masate biakinn ci-in ah Efesa pawlpite lakah tua lai-a pastor sem dingin ah aman ah a ta na na pattah pha hi. Tua ahih manin i gen nop khat pen hih lai-ah nute pen a si uh ciang a si hi lo. Nu hoihte pen a tate nuntakna nungta lai-a, a tute nuntakna nangawn ah zong nungta zom thei. Bang hang hiam cih leh na thungetna, na nuntakna in ah na tate uh nak zawh mahmah thei ahih manin ah, nu hoih i cihte pen amau dam sung bek a nungta hi loin, tate khangah, a khangah zong kizomin nungta thei hi. Thu li kong gen nop khatna ci pah ni in ah, Timothy nu pen bang dinga thu um lo khat tawh na kiteng ahi hiam? A pasal pen Greek ahi hi ci. Tua hangin tua ciang bek kigenin, amah thu um lo ahih manin ama tangthu gen ding om het lo hi. Lai Siangtho siam khenkhatte in ah Timothy nu pen a pianthak ma-a tua Greek mipa khat tawh, thu um lo khat tawh na kiteng hi kha inteh a ci pawl om hi. Pawlkhatte in ah thu um hi mah inteh, a hiang a up zawh cianga tua amau khua khawngah midang lawm le gual kikholhpih ding dang thu um mi tawm mahmah ahih manin ah na na kitenpih kha hi inteh ci. Tu laitakin ah tun ko, ka dam uh leh September kha ciangin ah Jubilee khat ah Arunachal ah Ziro ah thugen ding ka hi a, Apatani minamte a hi. Apatanite pen tua Khristian hong suah zo sawt nai lo. Tua Apa kici khawng, tua ciang a khat nu min, pawlkhat pastor sem uh in nungak, ko zong hiah Silchar Bible College a kah lai un, amau a kah nading khawng, a laisi a support ding khawng na kizongsakin, ka inn uh pen zingtutna nong nei uh inah tuni tan kizong to. Pasal nei lo ei ve uh a. Bang hanga nei lo hiam cih leh Khristian Pasian thei, amau tawh kituak ding mi om lo. Hi pawt ai ve amau minam sungah. Namdang a deih om mah ei, a yang namdang a deihte kiang pai ding hi leu. Amau pawlpi ah khatnu headmaster hi-in, amau biakinn ah assistant pastor zong hi lai. Ahih ciangah midang va neihsan leu, sum lo ding cih thei uh ahih man pasal neih sawm lo ei ve uh a pawlkhatte. Tuni-in ah hih lai-ah Timothy nu pen in ah thu um lo mi tawh na kiteng a, Lai Siangtho hiah, Peter kha khatna a lian thumna en leucin, ka deih mahmah khat om in ah, bang hangah hih deih tuam hiam cih leh, Pasian in ah, amau hun lai-in ah thu um lo mi tawh a kiteng thu um mi na na om uh. Hong sim pah leng Peter kha khatna lian 3 a neu 1na. Tua mah bangin zite aw, na pasalte uh thu na mang un. Tua hileh thu um lo pasal khatpeuh a om leh zong note gamtatna le amaute na zahtakna uh hong muh ciangin kam khat beek pau kul se loin zite gamtatna hangin hong kikhel thei ding uh hi ci mawk hi. Lai-a i gen nop pen kiselpih a, pasal khawng kiselpih leng maw, zawh ding hi lo. A yang a gamtatna uh a hoih manin ah, Columbus ah ei mite inn khat ah hong ciah kuan un ah a pasal le a zi in ah, thu hong ngetsak un ci-in ah, hong pai uh a. A pasal pen, khitui khawng luang niunau kei, bang hanga luang niunau kei hiam cih leh, aman hih ci a ci ve. Kum 13 vingveng zu ka dawn in ah, khat vei zong ka zu dawn bek hi lo, lawlai. Inn sung khawngah zong lawlai. Khat vei zong na zu gimnam sia hong ci lo. Ka luak a man siak lai. Ka cih nading thei lo ka hih ciangah, hih bang lawmlawm a hong kem numei pen a neih Jesu pen ken zong deih ka hi ci-in amah piangthak mawk hi ve tua a pasal pen. Tua hanga gamtatna tawh a lah manin ah kitotpih leh lawmpan dawn semsem ding e. A yang kitotpih vet lo a, a hoihna tawh kampau se loin a gamtatna tawh thu um lo khat peuh kizo thei hi. Tuni-in ah ute naute, Timothy nu in ah a pasal zo maw, zo lo maw cih thei lo in ah, a tangthu a kigelh loh manin, ahi zongin a zawh khat om ahi, a ta uh zo ei. Tua thupi mahmah. Tua hangin hih lai-ah tua, Derbe le Listra nong pai ciangun thu um mi, nungzui mi Timothy om hi. Amah pen tua munah khuapi nihte in zong mipha mihoih hi, thu um taktak hi ci-a a ciamteh khat uh ahi hi. Tuni-in ah Timothy nu i et ciangin ah a pasal in a huh maw huh lo maw cih thei khang. Ahi zongin ah tua paulap loin aman ah hih lai-ah a nu pen Hebrew mi hi a, a pa Greek mi hi a, thuciam lui bangin ah, Old Testament bangin ah thu um lo tawh, Gentile tawh na kiteng kei ding uh ci. Ahi zongin hih lai-a numeinu pen na kitengin, ta zong na na nei-in, tua bangin innkuan na na hi a. Pawlkhatte ummawhna ah Timothy pa pen sumbawl mi khat maw, ahih kei leh Rom-te galkap a hong pai pak a zi hong nei a ciah kik maw cih kikal zong kithei lo hi ci. Bangbang hileh tuni-in ah i sut nop tak pen thu um lo, tun zong pasal piangthak lo, thunget zong deih se lo, thunget ding zong awlmawh se lo na neih leh zong Timothy nu in ah hong challenge mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Greek-te pen Pasian cih khawng, amau upna ah Pasian zong numei, Pasian zong pasal, Tuate zong numei pasal bangin ki-it kingai lel ding a, zahmawh khawng a kimu ding a, tua tan khawng bek ahi ve Greek te in a amau Pasian theih dan. Ahi zong Timothy nu pen in a pianthakna a ngah zawh tak ciangin a, a tapa na na manpha hi. Hih lai-ah i gen nop pen ama nuntakna in a hong theihsak pen thu-um mi taktak hi leng Pasian tate Pasian lamah pi thei, Pasian lam tunpih thei. Pasalte bel tate pen i hilh ding tampi om mah hi. Ahi zongin a tuni a, Timothy nu pana i sin theih khat pen inn sungah thu um lo tawh tengkhawm phial leng zong, ahih kei leh thunget zong a deih se lo, Lai Siangtho sim zong a uk se lo khat na neih khak uh leh, ZCF sungah tua bang pa i nei hiam cih hong theihpih khin lo ka hi a, i pastor pan theih zaw kha ding in a, tua bang na om uh leh zong tuni a Timothy nu tungtawn panin a na lungkiat het loh ding uh, pan na lak ding uh, ken Satan a dingin ta nei lo. Maw. Mun khatah tu tungin, a tangthu sau gen leng hoih lo ding ahih manin a, innsung buai mahmah makaite khat kiho hi uh. Numei hoih le bel a innsung kilem zo ding. Ahi hang a inndong tate nangawn un tua nupinu pen hilh ngam lo hi liang ei a lauhuai dan. A inndongte tate, inndong ta kicite nangawn in tua innteknu pen va hopih ngam lo. Bang hang hiam cih leh aman a ut le zong tu ngam, pek khia ngam ahih ciangin pasal lawmlawm numei va thuk ding lah ngap lo ahih ciang, a sia lamin pai leng zong bun mahmah veve ve. A hoih lamin pai leng zong Pasian lim le mel sun mahmah. Tua ah tuni-in ah Pasian itna a nei thei ding ta le naute na pasal un hong huh khin khol kenteh. Ahi hang Timothy nu tung panin i sin ding pen tua bang, tua hangin hiah keima statement kong gelh bang hang hiam cih leh, i pastor pan ah thu um lo tawh kiteng phasa hi cih a kingaihsut ding deih lo sa. Ahi hang tua lai-ate pen na kiteng khin ta uh ahih manin ah tua kiteng khin lakah a hoih penpen ding Pasian tawh na pang khawm uh hi cih na na mat ding un ah ka deih. Hih ka gen ciangin, ei zong ka cih ciang, Lamka lam khawng panin ah, ahih kei leh Manipur khawng panin, Nagaland khawng pan, Mizoram khawng panin ah, Assam gam khawng ah nurse sin ding khawng, pilna sin ding khawng hong pai in ah, a tawptawpna ah, thu um lo khawng tawh kiteng a baih mahmah khat ahi a. Pastor Tunson in ah bang gen hiam cih leh, Papa aw, Delhi ka om tungin ah, inn lam a te nong thawn in, ka tanu zan nitak mang ci ve aw, pastor pa hong zonsak ve, a ci in ah, tua i va zon leh Kawlte khawng tawh kiteng a na hi ci ei ve. Tuni-in ah tua bang dinmun lakah Khristian numei taktak hih ding thupi mah. A min mai-a hihte pen in ah a ut tawh kiteng ta ve. Timothy nu pen Pasian a theih ma kiteng ahih khak tak leh, hong theih zawh tak ciangin ah Satan a dingin khat zong phal nawn loin na pang ding hi. Tua ahih manin ah, Khristian nuntakna i innsung bawl hoih thei hiam? I pasal hoih khin kei ta le zong i innsung i tate khahsuah lo dingin bawl thei hiam cih tua khatna i gen lo. A nihna, upna hoih tak nei hi cih kithei. Tua a upna, genuine faith, upna hoih tak pen a ta tungah pia sawn. Dena i simna munah Sawltak Paul in bang gen hiam cih leh, na pi Lois le na nu Eunike a a om upna taktak pen nang sungah zong a om cih ka thei. Ute naute, thakhat thu a kipiak theih hi kenteh. Ahi zongin kilawh thei, kidangtaksak thei. I tate khawng en pianthakna pia thei lo hi hang. Ahi hang tua pianthakna lunggulhsak thei hi hang. Tua pen hih lai-ah Timothy nu in ah a na neih hi leh kilawm. Hih lai-ah a kammal a zat pen a Greek pau ah anupokritos kici in ah, without hypocrisy ci. A kilim neih hi het lo ci hi ve. A buaihuai mahmah pen biakinn sung khawngah kha mi mahmah. Ahi hang la a inn a tun ciangah a lau a lauhuai cih bang mi om ei. Thu a nget ciang bang nasia peuhmah. Ahi hang ama tua thungetna kam, a kam mah zong midang gensiat nang khawngah zang zihziah lel cih zong om thei. Timothy sawltak Paul in na nu a om, na pi a om upna pen a kibawltawm, drama bawl ding dan a acting hi lo hi ci ei ve maw. A taktak genuine hi maw. A taktak. Tua a taktak a neih man un ah a ta zong lawh zo suak. Tuni in ah i tate khawng in ah i upmawh sangin ah, nu thungetna cih khawng, i pa thungetna cih khawng na lunggulh bek hi loin na muang mahmah ei ve ua. Na muang mahmah. Tua hangin hih lai-ah Timothy in ah, Timothy le a nu le a nute Timothy pen bangci a kem a thu um mi suaksak hiam? A suahsakna pen a upna uh a kilim neih hi lo, a kibawltawm hi lo, drama nei a kineitawm hi lo. A taktak a amau sungtawng pan a, a hat le hat loh thu khat, Pasian pen it mahmahna, ngaih mahmahna a na neih pen, tua pen Timothy in na na ngah zo hi. Ahih kei leh Timothy tua in ah na na zo hi. Tua hangin ah hiah naupangte in ah i theih loh kalin hong en cik gige a, i nuntakna upna taktak maw, upna lo maw, maw, hih lai-ah faith is phony, a kibawltawm bek hi maw, ahih kei leh a taktak maw cih pen i taten na na thei mahmah. Tua hangin ah hih lai-ah upna pen it's a working faith, a sem thei, a gamta ngam upna hi a, a nungta upna hi a, living faith and active faith. Kei no, hih ci a thu hoih la hoih laka i om ciangin ah tua upna taktak cih pen a tawngtan kitung khol lo. Na ci om na ta, lamet ding khat zong a om nawn loh ciang upna cih khawng kidong. A diakin ah kei bang vanleng khawngah ka len a, khuahun sia lak khawngah ka len ciang, si thei tuahsia thei lakah ka om ciang, tua Pasian tawh kei kikal pen Topa tungah ka kingah le kingah lo, tua bangah kisik kei zel hi. I lupna tung khawngah thusia lasia om lo a i om phiuphiau lai na um mah ing cih pen baih mahmah. Ahi hang na kingah nading a om nawn loh taktak ciang maw, na let ding khat zong om loh ciang, tua na upna pen kingah theihna hi a, a nungta mah hi a cih pen manpha mahmah. Tua hangah tunin zong BA na zawh man, MA na zawh man, PhD na hih man hi lo. Tate in ah nang ka nu upna bang, ka nu Pasian a ngaih bangin ka ngai nuam hi. Ahih kei leh ka nu in khalamah a dangtak bangin kei zong ka dangtak nuam hi, a cih ding. Tua dangtakna en pia thei hiam? A Pasian i biak theih loh hangin dangtakna pia thei hiam? Tua ahih manin ah hiah, a upna pen hong en en uh a, thu na nget uh ciang zong na nget taktak uh le na nget taktak lo cih khawng naupangte in ah thei mahmah hi ve uh. Tua ciang, hih lai-ah i gen nop pen, a thupi penpen ah genuine faith, upna taktak pen consistent hi. Hih to ngitnget hi. Cialpi zawh khawng ciangah tawlkhat hih biangbuang in tua zawh ciang tawp in meng ci hi lo. Hih to a lawp in lawp kei leh Pasian tawh kikholh pen a lo thei lo in tua ahih manin hih to ngit ngen lel hi. Tua thupi mahmah. Na tate tungah na piak theih dingah a deihhuai mahmah pen nangah upna taktak a muh ding uh deihhuai. Tua hangin ah tuni in ah tate i zawh theihna, a hoih lamah i zawh theihna pen Timothy nu in ah a pasal in huh khol kenteh, a pasal in a tapa Timothy thu a hilh theih leh Greek philosophy khawng peuh gen kha inteh. Ahi hang a nu in ah upna taktak Jehovah Pasian hong hi, tua in hong hi hi cihna na hi. Tua khatna hi. A nihna, Lai Siangtho a neu a kipatna na sim hi, hi tua. A hang bel hiah Timothy khang nihna a lian 3 a neu 14 pan 15. Na neu a kipat a pilna hong neisak, kha sunga nuntakna hong neisak Lai Siangtho na sin pen na naupan a kipat a na sin ci ahih manin a nu a pite in ah Lai Siangtho na simpih hi ci na. Tuni in ah ute naute, nu le pate in ah manlah biangbuang sep ding tuamtuam lakah ka nu in ah zing a thawh ciangin Lai Siangtho sim hi. Ahih kei leh nitak a lut ding beek ciangin Lai Siangtho sim hi cih bang nei leh, ka nu Bible cih bang om leh, ka nu labu cih bang om leh, a manphat ding dan. Kei ka nu pen, ka pianna nu pen a sih ma in ah beteh zuak in ah Lusei labu, amah a la deih teng Lusei la ahih manin ah Mizo gam a khangkhia uh ahih manin, Presbyterian a khang, tua ahih manin ah, Lusei labu a lei a, a kawm zong a kibawlsak a. A sih ciangin ah nute labu khawng kikengsak mawk e. Ka pa Lai Siangtho khawng zong kengsak kei ve. Ka ngaihsut kik ciang kengsak tek lo ding dan na hi. Amau a han sung, a hankuang sung khawng a simin kicih lah hi nawn lo a. En ka nu Lai Siangtho, ka pa Lai Siangtho, ka nu labu, ka pa labu cih ding en kemin i tute khawng zong hilh sawn leng a hoih ding dan. Tua lo a ei Zomi khenkhatte in i deihsak luat man a, hih zong kengsak ni khawng ci kha in ah, nu in ah beteh zuak a a lei labu pen tu bangin kinei leh a tua bang sa leng zong khum deuh le kilawm e. A hang bel i lungtang tawh kizom zaw deuh ahih man maw. Kong gen nop pen tua hih lai-ah i nuntakna Pasian in tate hilh ding pen ei a manpha mahmah duty nei hi hang, a siangtho mawhpuakna nei hi hang. Tua pen i nuntakna i na hilh ding thupi mahmah. Leitungah Pasian tawh leitung khul dingin ah hilh un ci nuam kei ve hiam? Pasian lo tawh pilna bek tawh na phulsak uh leh sau hong phul khol lo ding hi. Ahi zong Pasian tawh leitung phul ding, en zong i phulsa teng giksak in hi leh, tua i tate pen Pasian tawh leitung phul a phul nak uh leh phul zo bek ding hi. Tua lo in a phul zo lo ding hi, ute naute. Ko tua ka tapa uh Daniel in ah, pa, ken zong, kei zong tua zan a ka lut ciang ka ha cip thei ka hih ciang a, a cip bek hi lo in ah, ka lei bang, ka hani bang kei thei ka hih ciang a, ka dentist pa in ah zan a ka ha ka buh ding hong pia hi tua. Tua pen aman na nasepna tension na hau lua ci. Ka tension teng pen tua zong koi a om ci ken thei lo. A yang pulai dan kei ve tua. Daniel in tua tu tungah, pa, mi thum sep ding sem ka hi in, kei zong ka zan lam cip in ah, zing ka thawh bang ciang ka bang a, ka ha kham mahmah, ka kam sung kham mahmah. Ka laih sai, pan baih si hang ei maw. En bel i upat zawh khawng ciang a i neih pat hiat lo, tua tangval lai a, Pan pai na hi uh leh, plastic mah na kam uah na koih kul lo ding hiam ka ci a. Ahi hang Pasian tawh phulsak ni. Maw. A sep uh gik inteh, a buaipih uh gik kha inteh, a mawhpuakna uh gik inteh, i tate hong lawhcing semsem leh ka laisai. En a lawhcin mahmah ding, a sang tung ding deih hi ve. Ahi hang a sang tung semsem leh a tension uh sang mahmah ding hi maw. Tu zing a paper in bang gen a cih leh North East India ta neih vai ah ki mahmah cih mu ei ve ua. Bang hang a ta neihna kia hiam? Nidang a Nagaland, tu laitak a Nagaland a niam pen hi ta neihna ah, fertility ah. Nagaland pen a sang penpen ei ve tawlkhat. Tu laitak a niam mahmah ei. Manipur zong, za a 50 tan tung zo lo ei. Za a 50 tan zong tung lo cihna hi ve, nau piang pen. Tua in hong etsak pen, i nasep hong gik in a, tension tam lua in, zan a ihmut, sun a ihmut ding hun ahi zong, en hun ngah nawn lo i man. Tua ta neihna vai khawng a zong, tua khangthakte hong buai semsem ding cihna. Tu le ta khawng i ngetnget hang nei khol lo mai thei hi. Bangbang hi leh a thupi pen ah Pasian tawh phulsak ding tua thupi pen gen nuam. A thumna Pasian na sep ding pattah kha hi ve man. A ta pen Pasian tawh, Pasian na sem dingin ah, Sawltak Paul in Timothy thu um mi, Lai Siangtho siamte Timothy pianthakna pen a lian 12na, bung 12na, Sawltak Paul pen tua Lystra ah suang tawh deih khopin deng uh a, si ta ci. A luang pen hih lai-ah khuapi sungah om sang ci a, a si a domkhiat uh leh khuapi pua a va koih uh leh Sawltak Paul pen na thong kik in ah, a khuapi sung mah lut kik in thu gen kik e. Tua pan a Timothy piangthak hi ci ve. A deng pawl a pang maw cih kithei lo Timothy zong. Ahi zong a si ci a, a tho kik a muh tak ciangin ah Timothy pen in hih pen Pasian cih loin piangsak ken ka ci. Tuni-in ah Paul in Timothy pen a team ah kihelsak a, Pasian na seppih dingin ah, a nungta Pasian na seppih dingin na na tonpih. Ute naute, hih ka gen laitakin ah Timothy nu le a pi na na ngaihsun le, eimah bang ko kuan hong vak ding ci ding uh. Nang Pasian na sem in zing kawikawi lecin, a khasum la nei nawn nei kei lecin, a sawltak Paul nungzui ci mawk a, kuaman lah no sum a hong vak hi zenzen lo a, Paul zong tent making maw, puanbuk bawl tawh kivak tawm hi lai. Ute naute, Timothy missionary a hong kuan ding tak ciangin a nu a pite lungsim ding ngaihsut huai mah. Ahi hang Pasian na sem ding ahih manin it mahmah in na piakhia uh a, bek loin phaltakin na kuansak uh. Timothy in tua Pasian nasep pen bang hanga lunggulh thei hiam cih thu thum tawmcikcikin hong genin hong zo ning in ah, khatna, example hoih tak a nu tung panin mu. A nu nuntakna et ciangin ah, a pi nuntakna et ciangin ah, Pasian nasep ah a lungkim mahmah. Shillong ka om lai un ah Sangtam Bible letpa tawh ki-inn veng hi ung. A tanu melhoih mahmah khat, class 10 hong zo to, aman ah zong piangthak ci ni a, tua min gen leng. Kei kiang bangah, "Uncle, ka pa zong Pasian nasem hi a, Lai Siangtho let ahih man, kei zong Pasian nasep ka ut hi," ci. En zong tha ngahpih e. Khangno khat nungak Pasian nasep, BA hong zo to ding, BA hong zo inla, BA hong zo inla cih sawm e. A pa tawh ka kiho leh, a pa in hih ciang ci hi. A lai sai, ka Pasian nasep kei. Ken ka gimpih teng zong hun zo, ka tate khat zong Pasian nasem a sawl lo ding ci mawk. A lai sai a, Bible translator pa lawmlawm in a, a tate khat zong Lai Siangtho sim ding phal sawm lo. A phal sawm lo mah banga a tanu pen Madras Hindu khat tawh kitengin Chennai lama om mang hi. A tapa a nih a, a khatna pen laisiam a, Saint Edmunds ten zong laisiam a gen. Nagaland ka zin khat in ah zu dawn in ah, kumpi na bel na sem hi, a yang zu dawn in ah tua bangin om hi ci. Tuni nute naute, Pasian a ding i phal loh pen sukna hi. Sukna lianpi. A nu in ah a ta pen Pasian a dingin ah a phal bek hi loin amah mah nuntakna pan example panin ah na musak hi ding hi. A nihna, a inn sungah kammal kizangte pen. Tun zong nute, no pasalte sang kamtam zaw deuh na hi uh ciang, kamtamna hoih lamin zang le. A inn sungah a gente positive words ahi Timothy a zang. A na zakte pen sawltak Paul te pawl gensiatna khawng na hi het lo. Pasian nasep a hoih dan, a manphat dan, Pasian a dingah kizatna a hoih dan cih lam vive kigen hi le kilawm ahi ve, Lai Siangtho siamte na sut uh ci. Tua a innsung, Lusei pau kawm leng boruak pen, a innsung huih nun pen, tua a hoih thu lakah Shillong ka om lai un ah NECORD office neite mihau hi. A zi bang zong IPS, Khasi numei dingah IPS a zo masa pen. A yang sem lo le lai IPS a zawh hang a nu zi in ah a mel khawng hoih viuviu khat in zi in ah om a, a pasal NECORD te office neite ahi. A tate a man a, cia cia ve. A tate a ihmut ding ciang la a play nak le, a neu a kipat a la khat a ihmut nading uh a play khat nei in ah, tua a play nak le a tate ihmu hi mai hi. Ama kam pan ka na zak uh. Nang na tate sun a ihmut ding khawng ciang, ahih kei leh nitak a ihmut ding ciang bang hih na hiam cih leh, a neu a piano kipat a a ihmut ding ka deih ciang a, ken zong ka na deih mahmah la, ka teel tuam la om in, tua ka saksak nak leh tate pen ihmut hun cih thei mai ci. Tua hi leh i inn sungah music, i inn sungah awsuakte in ah tate zo ei. Tun zong na inn sung uh a ging, a husa ging pawl bang na hi uh maw? A ging, innkuan khenkhat pen a ging ngaih deuh ahi ve.